بعض مظاهر الشرك دعاء غير الله. فأي واحد ad ikker, ad idɛu غير الله عز وجل، فقد وقع في الشرك. فقد وقع في الشرك. Wacḥal ay aytma tisetmatin-nneɣ yellan tdeɛɛunt mɣir Ṛebbi lɛalamin. Ad truḥ ɣer lemqam, ad truḥ ɣer ḍḍariḥ, wa tedɛu wali من أولياء الله, tini wali من أولياء الله, truḥ ɣer lemqam, ad truḥ ɣer ḍḍariḥ, wa tedɛu. A Sidi Ɛebdelqader Lǧilani, efk-iyi-d dderya. Ad teɣli-d fell-as, matalan, lmuṣiba, neɣ lebla, neɣ ḍḍiq, neɣ ccedda, neɣ tettwaḥṛem lḥaǧa deg ddunit, bac ad truḥ ad tedɛu Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, i d-iwwi i wakken ad t-id-tferred kan akka, ad t-id-tweḥḥed deg lɛibada-yi, ad truḥ ɣer lemqam. Ad truḥ ɣer lemqam, ad truḥ ɣer ḍḍariḥ, ad tedɛu. A Sidi Ɛebdelqader Lǧilani, efk-iyi-d dderya. Dawi-yi amuṭin, sufeɣ-iyi deg ccedda, sufeɣ-iyi deg lebla, xdem-iyi-d akka. يا سيدي فلان المدد. Yella ayetma ccirk-agi, mazal yella, xilla wayetmaten-nneɣ, xilla tisetmatin-nneɣ, yellan mazal qqaren zziyarat. Ad nruḥ ad nẓur, ad nẓur Sidi lfulani, wa t-id-tafeḍ yeččur, wa t-id-tafeḍ akken i d-iqqar Ɛebdelmubarek. Ccix Ɛebdelmubarek Lmili, رحمه الله، عضو من أعضاء جمعية العلماء المسلمين. Ɛebdelmubarek Lmili, رحمه الله, deg yiwet n tektabt isem-is الشرك ومظاهره. Ittṣewwir-aɣ-d, ifka-yaɣ-d kra n lmaḍahir n ccirk yellan deg lweqt-nni, mazal-itent ar tura deg lweqt-nneɣ, mazal ttɛicen zzi-sent waytmaten-nneɣ. Fa iqqar-d Ɛebdelmubarek Lmili, رحمه الله، قال: ومن مظاهر الشرك، ومن مظاهر الشرك التمسح بالجدران أو تقبيل الجدران والتمسح بالحيطان. تقبيل الجدران والتمسح بالحيطان وتقديم النذور وإيقاد الشموع والتزود بقطعة خرق من المزار. Mi ara d-ruḥen ɣer lemqam-nni, d acu ara xedmen? Ad ssudunen lemqam-nni, ad ttmessiḥen deg leḥyuḍ-nni, qqaren awi lbaraka, lbaraka n Sidi leflani. Ad ttmessiḥen, wa ttqebbilen, wa ttafken nnudur, kina nruḥ ad nefk lweɛda. Ad nruḥ ad nefk lweɛda, u balak ur tettafkeḍ ara lweɛda. Ma ur tefkiḍ ara lweɛda, ruḥ ad k-iseggel, ad k-iseggel Sidi leflani, yeɛni ruḥ ad k-iḍur. Lmaḍara-ines ad tt-leḥqeḍ ɣur-k, yak ṣṣeḥḥa-inek, yak dderya-inek, yak tarwa-inek, bac ad teqqim lbaraka-nni, ruḥ efk-as lweɛda. Ama wiyak-nni lxuruṭ-nni dinna, idrimen jmuɛin, idrimen jmuɛin, lɛibad mazal-iten ɣeflen. ثم كل هذا ak-iqqar i wacu? Ak-iqqar baɛḍ yellan sɛan ccubha deg wakk annect-agi, ak-iqqar xaṭi, mačči nedɛu-ten ɛla annu d aliha, annu neɛlem ur xelqen ara, ɛelmen mačči d lilah, ɛelmen ur ttafken ara dderya, la, la, mačči d akka annect-agi. وإنما هم أولياء صالحين نتقرب إليهم. Nedɛu-ten i wakken ad netqerreb ɣur-sen إلى الله عز وجل. Nuni ara ɣ-idɛun ɣir Rebbi. Nuni awliya ṣaliḥin, nuni sɛan lmakana ɣur Rebbi lɛalamin, nekni lmakana-nni bac kan nelḥeq ɣur Rebbi lɛalamin, ilaq ad nelḥeq s lawliya-ayi. Menhu i k-d-yennan akka annect-a? Wa yenna-yak Rebbi lɛalamin dɛu lawliya bac ad tleḥqeḍ ɣur-i? Rebbi yenna-yak-d arwaḥ-d ɣur-i direct. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، قريب. Ur k-d-yenni ara Rebbi ǧɛel lwasiṭa. Yenna-yak Rebbi qerbeɣ ɣur-k, ur ǧɛel ara lwasiṭa. ولهذا kuffar Qurayc akken llan ayetma zik. Ɛelmen annu akken i s-yenna Rebbi lɛalamin: ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله. Ur nekkren ara. Menhu i kem-d-ixelqen, menhu i kem-d-irezqen, menhu i kem-, d Rebbi lɛalamin. Walakin iwacu ɛebden laliha-nni? Illa ssebba. Qqaren-ak: وما ندعوهم, nedɛu-ten i wacu? ليقربونا إلى الله زلفى. ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Ttqerriben-aɣ ɣur Rebbi lɛalamin. Wa Rebbi lɛalamin yenna-yasen: والذين تدعون من دون الله ما يملكون من قطمير. Awayi d lmeyyet. إن كان ولي صالح حقيقة, ma yella d rajul ṣaliḥ, ma yella insan ṣaliḥ, ma yella rajul ṣaliḥ, صلاحه يرجع إلى نفسه. Leṣlaḥ-nni ad iqḍeɛ ɣur-s, d netta kan ara d-isnefɛen zi-s, ur inefɛen ara zi-s lɣir-is, بل بالعكس، حتى وإن كان رجل صالح, d lmeyyet deg uẓekka-ines, deg lqabr-ines, mazal yettḥwaǧ-aɣ nekni d lḥeyyin. Wayi yemmut, ad t-irḥem Ṛebbi, رجل صالح، نحسبه كذلك, mazal yettḥwaǧ-aɣ nekni, d netta i ɣ-ittuḥwaǧen. D netta i yettuḥwaǧen ddeɛwa-nneɣ ṣṣaliḥa, ad s-nedɛu s lxir, ad t-irḥem Ṛebbi, ad s-iɛfu Ṛebbi, ad s-isewseɛ Ṛebbi deg lqabr-ines, ad t-yerr Ṛebbi ar lǧennet. D netta i ɣ-iḥwaǧen, netta xlaṣ. Netta compteur-ines iḥbes, lɛamal-ines iḥbes, dduɛa-ines غير مستجاب, انقطاع, illa الانقطاع بينه وبين الله. ولهذا yenna-d Ṛebbi lɛalamin: والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. Acu zeɛma qiṭmir? Lqiṭmir ma teddem taɛeqqa-nni n ttmer akka, tid-tezdit akka, tezrim akka iqeccer-nni amellal yellan akka daxel-is akka-yi, d wani d lqiṭmir. Inna-yak akka annect-nni ur t-melken ara. ما يملكون من قطمير، لا حول لهم ولا قوة. Lukan sɛan lquwwa, lukan snefɛen zi-s nutni, amek ara k-nefɛen keččini? Amek ara k-d-fken dderya, amek ara k-d-awin amuṭin? مع أنه akka annect-nni d ayen d Ṛebbi lɛalamin kan. ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم، إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم. Ma yella tedɛim-ten, ur ssalen ara i ddeɛwa-nwen. Wellah ma ɛelmen zi-wen. Walakin فرضا أنه ssalen, i d-yenna Ṛebbi lɛalamin. فرضا أنه ssalen. ولو سمعوا، فرضا, atan slan-kum. ولو سمعوا ما استجابوا لكم. Ur zmiren ad kum-d-xedmen kra. Zid بزيادة. يوم القيامة, ddeɛwa i tedɛum ikken, ad kefren s dduɛa-ikum. Ur kum-d-nnin ara nekkni dɛum-aɣ-d من غير الله. Ur kum-d-nnin ara nekkni dɛum-aɣ-d من غير الله. Nekkni nenna-yakum dɛu Ṛebbi lɛalamin. إن سمعوا دعاءكم، إن سمعوا ما استجابوا لكم، ولو سمعوا ما استجابوا لكم، ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. Fa a weltma, ma yella teɣliḍ deg ddiq, ma yella teɣliḍ deg lebla, ma yella teɣliḍ deg ccedda, ma yella teɣliḍ deg lmeḥna, teḥwaǧeḍ ad tesɛiḍ amuṭin, txuṣṣ lḥaǧa, ur tesɛiḍ ara dderya, udɛu Ṛebbi. Udɛu Ṛebbi. D Ṛebbi i d-istaǧaben dduɛa. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. Menhu i d-istaǧaben? D Ṛebbi lɛalamin. Menhu i inefɛen? D Ṛebbi. Menhu i yettḍurrun? D Ṛebbi. ولا تدعوا من دون الله ما لا يضركم ولا ينفعكم. Ur deɛɛut ara ɣir Ṛebbi, wiyak-nni ur kum-nefɛen, wiyak-nni ur kum-ttḍurrun. إذن من مظاهر الشرك ay aytma d acu? دعاء غير الله. دعاء غير الله. Wayi d ccirk a yemma. Wayi d ccirk a weltma. Bɛed ad tedɛuḍ, dɛu Ṛebbi وحده لا شريك له. Kker deg ثلث الليل الأخير, leɛca, anda i d-yettader Ṛebbi lɛalamin. Yettader إلى السماء الدنيا. من يدعوني فأستجيب له. Menhu ay d-idɛun ad s-d-staǧbeɣ. Yarak d Ṛebbi lɛalamin في الخلوات. A Ṛebbi, dawi-yi amuṭin. A Ṛebbi akka, a Ṛebbi akka. ادع بما شئت. Dɛu ayen tebɣiḍ. Ṭleb ayen tebɣiḍ. فخزائن الله عز وجل ملأى ودعاؤه مستجاب. Mi ara tekkreḍ ad tseǧdeḍ, dɛu Ṛebbi lɛalamin. أقرب ما يكون العبد إلى ربه وهو ساجد.